Biyag ti tao. Aramidak ti amin tapno makaadal ka lang anaimbag, Risa, anak ko. Agyaman nagtatang. Di kaya't kau, agbalin kan to ang maestra dito lugar tayo. Awanton ti mang tagtagibasit ka na tayo a pamilya. Wen tatang. Nagrigat ti panagbiag tayo, anak. Iso akanayon ka apalagipan, alalaingam ti agadal, why? Wen tatang. Sapay lang kuma, tadi nakpaya ni tiara paap ko kang karisa. Ay na, adda ka man nandito'y talon mau, kabagis rudeng. Kasla di ka mabanbanaw. Ay, para kinirisa nga nakoter aramida, kiso nga gag-agawa ak kabagays. Kayat ko makaadalan na imbagjay ka anakam. Ay katun angam di kamutan agin ina na kabagays. Amangan numakala kamut iti sakit mo iti kastangar aramidam. Napigsa ti kararag ko, kanya po Diyos kabagays. Iso sa anak ngagsakay. Kabagis rudeng. Awan, di rumba nga pagdanagam kanya kabagays. Kabalak na ito ng aramidag. Nangato nga men ti arapaap ka para iti anak ka. Agbalintaw ang maestra dito lugar tayo. Kumusta ma iti panagadal mo, Risa, kaanakan? Nasayaat mo at Auntie Delia. Nagagat ni tatang mo ama pa nagtrabaho, iti taltalon na. Tapno at dala ang gastusam ama pa nag-eskwela. Masyanak pa yan kan kwa na. Mababainak lang unay kinitatang ko, Auntie. Iso alala ingak matyagadal. Ay katrumpang laang ari sa kaanakan. Agsakit lakit di tinakam kan kanitatang mau. Nupaayom ti kayat na mapasama. Auntie, No kasapulam ti tulong kau. Ibagam lang kanyak. Si dada anak at tumulong ka, kaanakan. Ay, panawa mo daytan inawa manak ko. Siya kunti mga ramid iti dayta. Ingkakidyalayan di librom ta agribyo ka. nalakala ang dating aramidan, tatang. Siya kaon. Mapangkan ni jay salas kat alam jay librom ta agbasa-basa ka. Tatang, Ay saan ko manatangkan ti ulom, Risa? Aramido mo jay bagbagak. wen, tatang. Agar mo sarkan, sakbay amapan kay jay pagadalan niyo anak ko. Nagsapa kayo matan na nagluto iti pagarmusaran, tatang. Aywan diyak ngamin kaya tamabisinan ka amapan ni jay pagadalan. Tatang, Alag tukaw kalitan tamangang kan. wen, tatang. Adda ka gayam dito anak katugaw. Ite ka pa isapsapulin Risa. Ni, si kamit gaya marandi. Apa yung sapsapulan na? Kwa? Awan, kaya't ka lang nga makita. Anya? Saan ka ngamin anak kita di kalman diti pagadalan? Gaputa sa anak asimrek. Adda ngamin na panak. Randy, Adda ka di pa klase mita, Risa? awanan. Ornosek lang dagito'y gamit ko. Kalpasan na, agawin akton. Kwa? Adda ko mapay pangawisakan ka. Sa dino? Inta mga niti restaurant. Ay na, pasensya kan, Randy. Naskin nga agawid ak adagos, kalpasan ti klasek. Mabita lang mo't amangan. Please? Randy, Agpakpakaasya, Risa. Mabalin ka di akaduain na kamapan mga niti restaurant? sige man lang. Tapno saan ka gumura kanya? Oh, yes! Dati kayat ko kang Risa. Di ka madanagan. Siyak naggastos. Ken itulod kan tumata ni Jabalayo. Ay na kabagays. Itay kapay apumanag na dito'y paraangan yaw. Apay aya. Maliman, di pala nagawid ni Risa nga anak ko, kabagays. Ang mga no dapay klase na kabagis. Di ka kadiunay agdandanag. Ang nakasangpit kumaan iti kasto nga oras. Sa dino nga itinapnapanan nat. Kasla dinak dengdenggen kabagis ruting.
Ang mga nuada pa ije pagadalan, iso asaan pa'y anakawid. Ay, kabagays. Agawid tulat ta, numalpasan ti klase na. Punasam ka di day ta panagdandanag mo, kabagis rudeng. Apay ngay takalaan nga sumang Petrisa. Sumipngitan. Pasensya kayong tatang. Saanan ang maulit? Agpapaaram kan sa amot iti pagadalan yaw. Tatang, Gumarang ganjang kamutan. Agpudno ka man kanyak. Napan ka ka din nakidait. Iso simang pet ka iti 10 oras. napan kami lanangan iti restaurant kinirandi akaadalak, tatang. Kuna akong kahit nga damadingar aramidam. Lalaki mo gayam ti kakuyog mo. Iso nasipngitan ka na nagawid. Tatang, Ay, Risa di ka agar-aramid iti jak kaya tapno nasaya at kamot kanyak. Ha? tatang. Tandaan dayta. Wen, tatang. Apay na uli magkarisa. Nagliday ti rupa ma. Apay ka di. Kwa, awan day tirandi. Di naklatan ikaskaso. May papan ka di ni tatang mo. Iso analiday ka manin. Wen, Randi. Inong tanak ni tatang, idinasip nga tanak anagawid ije balay. Pasensya ka na. Siyak tiga po na no apay ngayon tan na ka. Di mon panunutin day jay. Istrikto lang amin ni tatang ko. Di na kayat amarabyanak nga agawid. Mawata, Krisa. Sige mapana kon iti sumaron a subject ko. Sige. Aganan nagkarisa. Basit lang na panaguray, agturpusin ni Risa nga anak ko, kabagays. Nasaya at nukasta kabagays. Makunak taon nga da nagbanagan dagiti bambanog kao amang papaadal kang kuana. Kabagays. No si bibiyag pa'y kumaday di asawak sigurado ang maragsakan nitan. Gaputa, dandanain ti pa nagturpos ni Risa iti kolehiyaw. At danton maestra nga anak mo kabagays. Ayun ken ka nakamait. Awan ton timang tagtagibasit ka na tayaw. Gaputa, danton maestra nga nakao. Kabagays. Iso nga anusak matyag trabaho iti talon kaw. Tapnod da pangalaki ti gastusin di anak kaw nga agadal. Sumagmamanulangan na bulan. Agturpos tayo iti kolehiyo, Risa. Wen, Randi. Maragsakan lakit din ni tatang numadanon day takan nito. Agkuyog tanto matlang ag-review. Kaya't kung amin adwata ang makapasa iti board exam. Si Kaman, kayat kumatdata, tapno adda kadwak nga review. Risa, di kanto ko magbalbaliw kanya ka. Apay ana ibagam data. Amkag ngamin, nga mga numaysakan do na may strakat, malipatan lakton. Sika talaga. Agkakanap dagiti bagbagam. Apay ko maamalipatan ka. Ken may sa, agpada talaang iti kurso. Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Ang mga nagbalit tirik nam kanya kas may sana singadagayam mo. Mabuti nga ngamin. Ang mga di nakton paganano. Ay, yak maawatan dagiti ibagbagam, Randy. Sana ko nagpalpalikaw pa'y. Ma'am, nalablabos pa'y ngam gayam ti pangibilbilangag kang ka. Anya? Ay ayatan ka, Risa. Randy. Pakawanan na kumano ni bagak da ito. Ngan, day tatipod no marikliknak. Di nakman rabakan iti kasta. Ni, saan? Saan ka rabrabakan? Talaga nga gayatak kan ka, Risa. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka ni di kolehiyaw. Tilangan pa nag-board exam mo ti aramidam tapno naan anay kan a maestra. Agyaman nagtatang.
Di kag danag anak ko, igastusak ti panangalam iti board exam. Ipampanakkel ka dito lugar tayaw. Tatang, Wen, ket gaputan nakaturpos kan. Parcheck mo't aja may sa akal din kao, imbagla pagsasanguan dagiti kakabagyan tayaw. ana, da kayo latta ti makaam mo, tatang. Aw, adto ti kwarta nga ramatem iti panag-review anak ko. Nailalay nga muain. Wan, tatang, katagyaman na ka. Mangnamnama kayong aramidat ti amin, tapno maipasakto ti board exam ko. Na, day taman di kayat ko ang mga gananak ko. No may sakan to na maestra, napintas taon ti panagbiag ta. Wan, tatang, Kahit sa dinaw ti kayat mo apag-reviewan ngay. ijay syudad. Ado ti review center ijay amabalin ko apapanan. Si kalata ti makaamaw. Asa na balay, ta ited kumit ti kwarta ka sa pulam. Nakasagana ka din amapan iti review center? Wan, nakasagana akon. Manugot ka din ni tatang mo nga di syudad ti papanam? Wan, Randy, impakadak matlakin ni tatang ko dayta. Nasayat nga rod ano kas Tarisa. Adaan mo ka mabalin mo apagabangan bayat ti panag-review. Kasta ka di? Wan Risa, isungawan ti rumbang nga pagdanagam. At dagaya man ijay syudad ni Risa, kabagay. Ay, wan ka ba guys? Napan nag-review di ka anak kami di syudad para iti kinamaestra. Ay no, maipasa ni Risa ti board exam. Naan-ana iton a maestra ka ba guys? Ay nakabagay. At damot laeng ang nagbanagan dagiti bambanugmaw. At dantumeten kaanakak a maestra. Ay, wan ka ba guys? Maestra ko naman. Mabainto na dagiti karuba amang lais kanyak. Rabien ka ba, guys? At da ka paila dito'y paraangan anak katugaw. Wan ka ba guys? Pampanunutik laeng ni Risa nga anak ko jay syudad. Kumusta nga tan ti pa nag-review na ijay? Ay nakabagay, sigurado nga aramiden ni Risa ti amain. Tapno makapasanto iti eksaminasyon. Agbalintun a maestra ti anak mo. Ay, rumbang laeng nga ramitin na ti amin, tapno makapasa ka ba guys? Down tinagastos ko iti panagadal na sika. Dandan ni Jack pa yun agina na. Tapno laeng adamited ko apang matrikula na. Talagang amin na kayat ko ang makaadal di ka anakam ka ba guys? Ala, sumrekakit din di tabalay mo kabagay. Rabi iuna yan. At da ka paila dito'y paraangan niya ngagpampanuno. Sa anak pa nga ngagtuglap ka ba guys? Ala, yun namlatan ti agawaid. Sumrekak tulatan di tabalay no madamdama. Ano ka di mo't lang tinaadal mo ije syudad iti pa nag-review manakaw? Wan, tatang, Ala, mangtedak tumanin iti gastusam para iti examination mo. agyaman tatang. Adon tirigrigat yo kanya. Maasyanak pa yun kada kayo. Ay, di mo bang panunutod day ta? Pagrebengak nga ma'am, ti mangpaadal kang ka. Tatang, Saan na ka mabambanog ngagtrab-trabaho iti talon ka o basta damited ko kang kagastusam. tatang, Alagi na nakananakaw. Amo ka na banog ka naggapa o jay syudad. Kumusta ka ba, guys? Napan ka din nag-exam ni Risa. Uwen ka ba guys? Nasapa itay anapan nag-exam. Sigurado na makapasa ti anak ka ta. Nagdala ni ti review center. Dakil tinamnaman na makapasa ka ba, guys? Nasirib jay anak mo. Ay, natawid na ati kinasirib ko ka ba guys? Ah, Ay, so apat siya ka makapasa di anak ka. ka ba, guys? Iti saan ngagbayag at danton maestra nga anak ko ka ba guys? Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? madandanagan na, Randy. Uri siya karod. Agpada tayo ti marikrik na. Masapol ang makapasata, Randy. Pampanunutak ngamin ni tatang ko. Adun ti sakripisyo na iti panagadal ko.
Iso arong banglaang ang maipasakti examination. Risa, Maasyanak launay kinitatang ko. Dandan ni saanan nga agina na nga agtrabaho ijay talon na. Tapno at dalamayawat na kanyak akwarta. Risa, Na nga tumatara pa up ko para kada kami kinitatang. Kaya't ko ti makatulong kan ko na. resulta lang ti maururay Risa anak kao. Mamati aklaunay ang nakapasaka. Wan tatang, urayan tayo lang ti resulta ti examination. Itapay laeng kablaawan ka na nakaw. May sakan to na maestra. Ti kayat kaw, dito'y kalugar tayo nga gisuraw. Tatang, Well, ni paneknek mo man ka dagiti manglalais ka na tayo, akabalan tayo mo ti agbiyaga na namay, sana pasig arigat ti mapadpadasan tayo. tatang, Ay, maragsa ka nakmait, gapota addanton anak ko, ang maestra! Ha! Ano si kaya sa wanda ito, Risa? Awan ba't tinagan mo iti listahan lagi nakapasa ang maestra? Saan ka nakapasa ang maestra, Risa? tatang, di kay ko magpungtut. Inaramid ko mati amin tapno makapasaan. Anya kay naramid ti amin nasasawam? No naramid mo ti amin, dad na kumanagan mo iti listahan lagi nakapasa. Baka wanindak no pinaay kayo, tatang. Jakmat na gayatan da ito. Di ka man nagsangit-sangit da nga. Nagdakal, tinagasgastos ko kang ka. Pinagadal kay Diyos tao. Ita, kastoy, ti subad mo kanya. Baka wanindak, tatang. Pakaw-pakawanan, pumanaw kang salbag. Ang mga nudyak makapagtepal kat madangran ka bay. Tatang. Pumanaw kan ko na, kat saan kan ngagparparang kanya kiti kaanuan. Sige, palaw! Ay na, kabagays, saan arumbang a pinapanaw mo ni Risa? Saan namot anagayatan asaan ang makapasa iti kina maestra? Anya saan ka no nag-review-review pa'y? Pinaay nak isarumbang lang kang kuwan at mapapanaw ka bagays. Anak mo ni Risa, kabagays. Di Maawatan ka man ko sumanaw mo, di ta ka bagays dilya. Awan mo tinaitultulong mo kanya ka ng paadal ka ni Risa kabagays. Kababain ka dagiti karuba, asaan ang nakapasa ni Risa iti kina maestra. Ayun nga, anya langit ti kunaenda, di bagbagadan, nga awan am muna, ababab. Isangit mo lat na, Lisa. Tapno malagaan ang tirik niya. Kasano akitan, Randy? Pinapanaw na ko ni tatang ije balaymi. Di kagdanak. Adda ka tumulong ka nga. Randy. No kayat mo, agnaid ka ni tibalay mi. Kasaritak ni nanang ko. Anya? Nakapasaak kas may sa teacher, Risa. Matulungan ka ti pagparpari ko tam. Ulitek. Nakasagana ka tumulong kang gagaputa. Ay ayaten ka. Randy. No saan ka man na nakapasa ita? At dapay mat sumaro na agundaway. Tulungan ka, Risa. Randy. Amok nga naramid mo mati amin. Mamati ka na sirib ka. Iso di ka mapukawan ni tinamnama. Patsak, makapasakan tumatlaang. Randy. Saan pa yada ito tigibos ti amin? At danto pa'y napintas agasa, nga uray kang ka. Makatawanan, tinapalabas, manipod, pinapanaw ko ni Risa nga anak ko kabagays. Ay na, agbababawi ak, iti dahi dyan naramid ko. Mailiwak pa ikit din kan kuha na kabagis. Ay na, kabagis. Di ka kayat asideran. Ita, naamiris mon abid daw ti panang papanaw mo iti anak mo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anak mo, kabagis. Patyak nga agawid tumutla ang dayjay. Ay na, sapay la ko kabagis. Agkararag kakitday nga agawid ni Risa. Saan nga amo ni Risa tagi mula iti sakit tinakam?
Mamati ak nga agsublimot la dito'y lugar tayaw, kabagays. Oh, makitam? Nakapasakan iti may kadwagon daway, Risa. May sakay ta na maestra. Agyaman naklaunay ititulong mo, Randy. Sigurado ang maragsakan mo't itan ni tatang ko. Anyang ti panggap may ta? Agsubli akon ije balay mi. May samot tan atawan ajak nakita ni tatang ko. Mailiwak matan kan ko na. Si kalat ti makaam mo, Risa. Ilawlawag ko kan ko na. No apay asa anak anagparparang iti makatawan. Kayat ko ngamin ama ipamaysa ti panagrepasok. Ha? Risa? Anak ko! Wan tatang, siya dito eh. Ay, nagyaman na ang anak ko. Ito nagsubli ka ba't lahingan dito'y balay. May iluwa ko na hanggang ka. Pagkawanin na anak ko. Tatang, di kay agpakawan kanya. Maawatan kayo. Nagawid ak. Ta ipakaamok kada kayo amay sa itan anaan-anay ang maestra. Anya? Maestra ka itan? Anak ko? Wan tatang, naipasak iti may kadwa agundangway ti board exam. Isong awanan ti rumbang apagdanagan niyo. Ay, nagyaman na, Diyos ko. Sa anak anagimula iti sakit tinakam, tatang. Nagbalin akarit kanyak ti amin. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Risa, anak, pagkawanin na ko, ma. Ay natatang, lipatin yun dali jay. Agyaman tayo kit di iti apo. Gaputa dinengeg na dagiti kararag ko. Amatunoy ko ti arapaap ko nga agbalin anan-anay a maestra. Wen, anak ko. Ay na, professional kagaya man. Nakaragrag sa kak para kang ka. Kahit naiulitag-tagkid daw iti pamakawan kang ka, Risa. Biyag ti tao. Anya po kisti kayat mo, Lin? Diya sigud nga pukis kon amari, makaamukan. Kita amon diya maibagay iti narakab nga rupak. Papintasan nak nga perperme, mare. Ay na! Bagay mo amin na pukis. Tanapintas ti rupam, Lin. Ngam, apay no padasam mati Shaggy. Sige, makaamu ka, friend. Basta maibagay kanyak-anya. Diya pukis nga maibagay iti narakab nga rupak. Okay nga, Rod. Di ka pilagulimat! Kuddutan ka makitam! Ha? Diya kabsat mo da diya, amare. Veron, apay ngong tamti ka anakak. Anyat pasol na. Masurunak! Tila pagpagatang na! Awang nga kwarta! Agulimag kan kunak na maysa! Ay! Di ka Veron, di mo layatan iti baot, Anyat mo na nga, kat duwa na titawin na. Anyat kahit nagatangin aya. Gumatang kano iti ayam na. Ken mangan kano iti ice cream ka o magkwarta. Ha? Adoy, ala, in kay gatanganen, ading, tapno agtalnan, ala umpay laing ti dwa gasot, Umdas ayamot dayta. Kurang Anayo mo na limagaso. Taigatang ko iti si daon ti mabati. Ha? Mabitlaan nga, Rod. Adoy, ala, in kay gatanganen ni Balong iti ay ayam na, takaasimot niyag sang sangit. Talaga nga nalayang ka nga agpukis, friend. Iso nga kayat ko nga si katimang pukis kanyak. Talaga nga papintasam ti rupak. Ay na, kasi ti kanayon ko nga ibaga. Talaga napintas ka. Sigud na napintas ka. Dato ti bayat ko. Bagi monti supply na. Anya? Allah, imbis asyak ti mangilibrikan ka. Lin, ay saanan? Ay na, agtala ka man.
Amok tirigat mo, iso nga idulin mo data. Tapno adamat para kanyam. Amok nga awan maigigam ang mga kwarta, iso nga idulin mo data. Ha? Ay, agyaman nak, Lin. Nagsaya at kaunay kanyak. Una ata na saya at kamot kanyak nga gayam mo. Kan maasya na kanyam. Single ka nga agpaiso, ngam awan mati maigigam ang mga kwarta. Uwan nga, Rod. Maisyanak mat ngamin kadagiti kakaanak kak. Kandagiti kakabsat ko. Kastamot tun kinitatang ko. Ay, nasaan ka nga isuro-suro nga agbalin nga imut. Ngam, panuno tamati bagim Nalukay ka nga minuna kadakwada. Iso nga mangnam na madalatan iti-itid mo nga kwarta. Masadot dan nga agtrabaho. Tadalatan na maanda kanyam. Ay, maisyanak kadakwada, Lin. Ngamin, awan nagkadalan da. Kat marigatan da makastrik iti trabaho. Ay, nasaan nga rason data? Apay nga kanyam. Saan ka mat nga nakaturpos iti kolehiyo? Ngam adamat pagsapulam. Depende iti tao data. Adaman nagadala mo no awan no talaga nga disidido ka nga agtrabaho. Adu ti pamuspusan. Manong, tulungan nakman nga maka-abroad. Ha? Panawam ti anak mo? Asino nga iti mga awir ken kuana no panawam? Kadya asawa ka. Dagdagam ngamin ta iso ti sumapol iti trabaho na. Ay na, namin adun nga imbagak dayta ngam awan dengdenggan na. Di nakmatikas kaso. Pag-abroadam ko maaya. Ijay Hong Kong. Ay, awan kwartak. Agdiskitar ta. Umutang ta. Basta sigurado tapno sana masayang ti kwarta. Wan, Manong. Ikarik, no adda akto ni Jabrod. Agbayad akto adagos ken ka. Apaman nga agsweldo Apay ngaya kasta. Unfair ati kasta nga aramidam. Tulungam ni Viron. Ngamsyak, saan? Kat kapsat na kami mat adwa. Marvin, una enta kumapay ni Viron. Tabarang maka-abroad. Tapno sumayat mat ng tibiyag da. Isyak ati una atulungan. Talalaki Pangaramata may ti kwarta aya. Pag negosyo ka. Ay, kinapudno na. Awan kwartak, Marvin. Aglunak pa ilang iti pag-abroad ni Veron. Nayuna mon atilon mo. Taylak aman nak, kabagais. Marvin. Adda pa paborito makabsat. No di nag-idiskitaran iti kwarta. Unfair ti kasta, kabagais. Ay, sige. Bayam, takitaag no kasano ti pamayak. Veron, anyangay, kumusta ti pa nag-apply mo? Mano abulan ng tinapalapas? Di ka kadi pa flight? Pagkawanin nak, Manong. Ngam na peke Aniya? Kasano na peke ka? Kat legal mo't nga ahensya di nag-applyam. Saan ko ngayon tuloy tinag-apply iti dayjay nga ahensya? Ngamin, adda recruiter ang nangawis kanya. Napeke akmatan. Aniya? Kasano nga rodem? Sabi inututang ko lang ti kwarta, Veron. Jak mating gagara, Manong. Jak nagayatan. Sorry. Dahil tangamin, timatikan ka. Maray, itad ka nga itad iti kwarta katakiti kakabsan mo. Kitaan, nasayang lang tintad mo kin ni Veron. Tatang. Katimat intad mo kin ni Marvin, ako na apagpuunan na iti negosyo. Awalan! Nawalda sa aminin! Unay mo't nga minan dagijay kakabsat ko aya. Ngamala, anya nga rod, tulungan tapno mabayadan mi dahil nga inutang ko. Patpatsa, mamatulungan na ka dagijay. Awala ta mo kaon. Ran, kwarta man kiday. Dahil naggumatang iti sinan. Adda si da na ginatang ko, tatang. Diyan kayat ti karnay. Ikan ti kayat ka.
ikanak iti limang asot. Nabartek kayo, tatang. Di kayo man mapanaginuman. Maturog kayo kit din. Aglawag no, di lang ikaniti kwarta. Maray, anya sirbim ba single, no imutan nak ngamam? Ay, lagi-lagi pa ma, no saan nagabukan niya? Saan ka na itao dito'y lubong? Tatang. Alala, ikanak iti kwarta. Wano aglawag. Burakang amin na plato kas katabasaw. Pati sarming titawa, burakang! Ay, mabitlay nga rod, tatang. Si Kamot Gayam, Lin. Nakapasyar ka, mat. Sumar ka? Uwanta, awan mat gayaman di parlor mo iya sentro. Awanan, Lin. Inlakot akin kukwa. Isong awan trabaho kitan. Kasano ka nga ron tatan, friend? Problema nga ron dagiti utang ko, Lin. No kaano ang makabayad dat. Tawan mo itong trabaho. Pinadas kong tinag-apply ti daduma a parlor. Kompleto damat kanon. Ala, baya am ta agda magakadagita am amok. Barang adati pang isarakandakan ka nga trabaho. Ure babaonin ditan, Lin. Basta do pagtrabahuan. Kaya't mo tagbalin nga babaonan. Ay katwin Nasaysaya atin ti adda. Ure basit ti sweldo. Ngamtay awan apolos. Kabagis, adda amok a fly now pay later.Ag-apply kay Jayan.Ag-abroad ka kiday. Unmat nga min, manong. Manumat lat sweldom kas babaunan dito ingay. Saan nga na sa parakan ka? May mayat na agabroad ka. Nakastre ka kon kas babaonan. Anong saklangan? Basit nga rod ti sweldom dita, kabagis.Ag-abroad ka kiday. Uray tawan mo ti kastusam. Ta fly now pay later day jay. Unmat nga min, manong. Naimbagkan ka at single ka. Da kami nga ka ni Manong Marvin at da pamilya mi. Nagriga ta panawan dagiti anak mi. Si ka ta agabroad, ta single ka. Si kalangan dinamnamaan mi ang makatulong kada kami, Manong. Wan nga rod, amumbat nga awan permanente a trabaho. Iso nga, agan anos ka. Di ka madanagan. Tano lumakay kanto. Saan da kanto abay-bayan, dagiti kakaanakam. Isudan to timang taripatokin ka, iti panaglakay mo. Saan ati lagat katang medya abroad, nagsweldo ka, maray, ha? Siyak ti pauitam, ta siyak ti amam. Kas makita mo, siyak lang tinangitulod kin ka dito airport, ta sadot dagiti akakamsat mo. Panunutom dagiti arigat ka, alak ka. Lumabalain, jak kaya ti agbiyahay, ta maulawak. Ngam, inkarkarigata, kapukin ka. Tatang, may ikawa may adayo akon kada kayo. Talaga, kasta? Haganos ka. Ulitek, siyak ti pauitam iti kwarta, ha? Tasak to timang iti kwarta kadag iti kakabsat mo. Nawatam? Wen, tatang. Mala, happy trip. Anak ko, ingat ka. Ikararag mo asapay lakuma. Ta ipangato da adagos ti sweldo. Anyamatan, di upay lang amin ibagatag paisaw. Ada kayo ti pawpawitan ni kabagis mari iti kwarta. Yimot yu ti sweldo, di kabsat me. Kat kakabsat na kami mat. Awan nga rod. Apay aya adidak patyain. Jak to pa'y makasinsidan iti na emas. Wenno, si kakit di mo ti pawpawitan ni kabagis mari. Biron, ibagaman tagpaisaw. Ay sus!
Di oray lumnadak di tinagtugawak no pawpawitan nak ni Manong. Ay, awanan! Nakalipatan di kabsakyaw! Awan utang na imbag anagam no kasta tatang. Siyak tinang mandargan kwa nga gabraud. Ngam nakalipat adagosan. Awan pa'y serbina mo ta single. Tadi na tayo amo atulungan. Uray ko ma, no umawag. Ngam awan mat. Nakaurnong siguro day jay. Ngam, usaran na lang at iti kwarta na ngay. Apay adi na tayo malagi papawitan. Malah, bayan yaw, talo umawag. Pagong taktuman, kimutong akaw, tawan maigatang iti makan. Uray dagiti anak ko. Awanan ti pangalaki ti maigatang iti gatas da. Agpapaada tayo na. Ay, unay matindi kastoy. Magkapaaburido, tawan kwarta na. Di ako magurguraan ti kapsat yun. Apay nga awan nga pulos ti awag na. Imbes nga guran yo, kararagan yo kit di. Ha? Apay, hang kayo nga madanagan, nga mga no adadakas nga napasama kanya na. Tapay nga saanan nga pulos nga agparik na kada kayo. Ha? Iso nga imbes nga pagsasawan nyo, wano guraan nyo. Kararagan nyo kit di. Saan ko mga tilang magimulan nyo kanya na ti pampanunutan nyo. Panunutan nyo mat ati rigat na ija abroad. Manang Lin, imbes nga mang namnama kayo latan iti itad na. Agtrabaho kayo. No kayat mo, ada pang isara ka kanya mga trabaho. Ha? Anya trabaho day tangay? Agbantay iti istorte kapsat ko. Anya ngay atrabaho ti pangisarkam kanyak, Manang Lin. Helper ni bayaw ko iti truck nga manmanihuan na. No kayat mo, mapangkay jay tao kay matiswildom ijay. Sige man nga rod, Manang Lin. Apag iso ngamin nga pimanaw ti sigud nga helper na. Iso nga si kate na panunot ko nga irekomenda iti bayaw ko. Agtrabaho kayo, taawan ng tinamnamaan nyo iti kabsatyo. Hantayo nga mo no, dadakas nga napasama kanya na. Tapay nga hanmutan nga agpareknan. Sapay ko taawan, Manang Lin. Makonsensyaak, no adadag sa mapasamak ken kwa na. Isyak ti kang runaan anang pilit ken kwa na nga gabrod. Agyaman aken ka, Lin. Gapuken ka. Adan trabaho dagiti kakabsat ko. Awanan niya man na. Masapul nga aramidam ti kastoy, tapno agnakam dagdiya kakabsat mo. Diyak ngamin magustuhan ti aramida. Handa man lang nga mapanunot ti rigat mo ita abroad. Lin, umadanin ti panagbakasyon ko. Ni, kat nakabayad ka na iti utang mo. Kasi ti Diyos, nabayada kami nen, Lin. Mayat nga rod no kasta. Basta ti imbagak kanya da. Abangan no adanda kas nga napasama kanya. Isong hangka nga umawawag kadakwada. Sigurado nga agdandanag da. Bayam nga agdanagda. Tapno mapanunot da matibidot da. Lin, Pangkitaan ano napatag kamatlaan kanya da. Adaman kwarta, no awan. agyaman na kiti panang isakit mo kanyak, Lin. Ngam, agawid ako niti mabiit. Kat jakton agsubli dito abroad. Mare, dakan. Tatang, kumusta kayon? Ay na, kailiw kayo una yan. Arakupan kayo man. Ama ko kwa, mabidlaeng. Kalaat sa ti panagawid mo Tatang, kadya ko nagsubli iji abroad. Anya, ne, apay ngay. Basta, diya ko nagsubli, tatang. Le, apay ngay. Anyalat ko dito yan ngay. Agparlor ka manan aya. Ay, saan, tatang? Tawanan ti parlor ko. Anya trabaho nga rod dito ngay. Ginanaagpay, tatang. Anya, apay masapol? Ay na, saarin niya oso da ita, inana na ita. Tanarigat ti biyagan. Malaksid no aginanakan itag nanayaon ta isaw. Ha?
Magnegosyo ka nga rod tapno dalat tapag sa pula, manong. Uwento, saan pa nga ita? Pag ginanaak pa, Veron. Kat, adon ti urnong mo, tadi na kami mo't pinapawitan ni tinabayag. Awan, Veron. Tada na nga ramata kiti kwarta. Ni, nangaramatam nga iti kwarta. Gimatang ka iti daga? Wano adan limod a mansyon mo? Awan, adi. Kat, apay ngay, nangaramatam nga rod iti kwartam. Nakiboyfriend ka kadi kat hinuthutan na ka? Inintad mo iti lalakim ti kwartam? Ha? Saan, Veron? Kat, ayan nga rod ti urnong mo. Nangususaram manong. Di mon problema, no anyat nang usarak. Ay na, dakkel ti atap ko. Hinuthut ti lalaki ti kwartam. Masiguradok day ta, manong. Ayan ni Maray, tatang. Jakmat makit-kita rumor iji balayo. At da ijay balay agpadpadakal. Maturog manganlat ko na. Ibagayo nga minatag trabaho. Apay nga minanagawid kat nakabrod lang arudan. Uray 10 years na kumapay ijay, mabalin. Tapno makaurnong. Diyak mo Simadot matan da jakab satyaw. Masurunak. Masikura na nga mangkit kita ijay balay. Jayla agil ilad tar aramidin na. Agmalmalem nga agil ilad. Kat, mandaran yung matngamin Ay na, ungetak nga unget ngam awan madangdanggan na. Ma-stress ak lang. Nan, tasyak man ti mapan mang sermon kan kuana. Uy, Manong, agring ka man. Manong. Bigbigat na nakailad ka. Apay, awanan terapap mo itibiyag. Kastamlatan ni tagnanayon. Imbes sa tulungan ni tatang agtrabaho. Kargom ni tatang iti panaglakay na tas ikatikad kadwana titi balay. Agtrabaho ka agsalukag ka. Sana kasta maturog mangan latam mo maramidanan. Uwan. Agpaimbagag pa, Veron. Apaman niya gimbagag. Agtrabaho ak tumatan. Pambar? Sa bagay, kastamot na talaga ti kanayon nga irason dagiti pambariti sa sadot. Ibagada nga agsakit da nga uray saan mat. Ngam, ti kinapudno na, talaga masadot da lang agtrabaho. Ay, sus, urahan kan nga agawid, mare. Agyan kan ito'y balay, ta siyak timang tulong kanyam. Agyaman na. Lin. Idak man biit, Lin. Maulawak manan. Ay na, kakaasi kamat. Sige, agida ka. Ay, nagpusyaw kamatan. Kas ano, nag-follow up, check up ka. Saanan? Friend, tanay busen ti kwartak. Kastoy kon. Urayak lang ti kideng ko. Tutan. Awanan ti patag ko iti pamilya. Ay, ala, saan hanggang agsaw iti kasta. Ay na, ada ka asin ni Apo Diyos. Patsak nga na ka nga baybayan. Bayam, ta, sumapulak iti mabalin nga pagpatulungan ta, tapno maipaagas ka. Kan, ibagam nga minan kadatatang kan kakabsat mo ti kasasaad mo. Saanan, friend. Tadyak kaya tamay na yun nagpay apagproblimaan da. Anya? Ha? Masapul nga ibagak. Siyak timang ibagak. Dato ti findings dahi ti kabsatyo, Marvin, Biron, kan tata. Basaan nyo? Ada brain tumor ni Mare. Anya, Masapul ka no nga maopera. Kat medyo dakkel ti magastos iti pan nakaopera na. Sapay, awan makukwarta. Uray siya ka, pangalaak nga iti kwartak. Nagaduntupay nga utang kon. di nakarkaron yawan kwartak. Kat agtitinulong tayo Agsulisit tayo no iso. Patsak nga makaornong tayo iti kwarta no agtitinulong tayo nga agrimedyo. Sapay, busy ak. Uray siya ka,
Ado ter aramidak. Di nakarkaroon kanyak. Adaw ti agur uray at trabaho. Tanudyak ag trabaho. Awan mo't lamutan. Ay una kayo matan. Ag nga ngabitan kan patay jakab sa tiyo. Ngam kastapay lang ti sa uyo. Ha? Idi napig sa pajagayam ko. No agkid daw kayo ti kwarta. Itad na nga dagos. Urawan mabate para kanya na. Basta da maitad na kada kayo. Panunutan nyo matatiado nga sakripisyo na. Nag-abroad para kanya yo. Dandan itad namin nga sweldo na kanya yo. Sanlangan nga nagpawpaw ide adan rek-rek na na itibagi na. Tainggat-gatang na iti agas na. Lin. Sa itatay so ti agkasapulan iti tulong yo, talikodan yo. Kapamilya yo pa'y matngaron. Anyat klase yo nga tatao? Napataglang di tao kada kayo, no ada pa kairanudan yo. Ngam tatawanan kwarta na kasta kayon. Akaslasaan nyo nga kapkapin ano. Ala, agtitinulong tayo nga mangpagas iti gayam ko. Laglag ipan nyo nga narigat, ti makarma. Manong, kumusta kan? Grabe mo't gaya man tikim mo tungam. Nagpusyaw ka. Mayat latamet. Agyaman na. Kaimay kayo. Kailiw kayo na makita. Kabagays. Nakakaasim at tilangam. Italaan na ito ay. Patsik aging bagag tumatlaan. Anak ko. Pakawanan nak. Konak no. Agpampambar kala ide. Pakawanan nak kuma. Uray siyak. Pakawanan na ko mamanong. Diyak ninamnama kas titi pagtungpalam. Sapay ko matama pakawanda kami. Ado tinagkurangan mikan ka. Ala. Gustuhan. Diyak kaya't nagsangit kayo. Pangasiyo. Saan ta kasangitan? Pasibibiyagak pailaan. Agtitinulong kami nga agdiskitar para iti pagagas mo, Manong. Patpat kanda ka, kandimi kaya tamapukaw ka kada kami. Agyaman na. Patpat gan kayo matunay. Biyag ti tao. Agawid tayo di lugar ni Hani. Tayam amo kay ti kakaisunang anak ko. Sige, honey. Kayat ko. Kat kasano ti anak ko. Ikuyog ta ka di. Una, tapno kita damat iti anak ko. Anak, isunin na naman Janet. Tagbali na may kadwa nga inam. Hani, isuti bagbagakan ka nga anak ko. Ni Nathan. Agmano nana? Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Isumat ti anak ko. Ni Meryl. Nice meeting you, Meryl. Kastamat kan ka, Nathan. Manong ko na iti anak ko, Meryl. Ta inauna iti makatawan nga iti sika. Kasta ka di? Alan anak, ingkagida sa rin. Nabisinan kami ang nagbiyahe. Anak, plano mi ti agkalay sa akin ni Nana Janet. Okay kadikan ka, anak. Tatang, numay pa man iti pakaragsakan nyo, nga ramidan. Suportado ang kada kayo. Agyaman ang karot, anak ko. Nakalpasa ko ninti panagadal ko. Tilangan pa nag-board exam ko ti sumarunong aramidag. Iswati bagi yung matanti panunutin nyo. Agyaman nak, tamawatan nak, anak ko. Naragsak ka ka di iti kadam di ti lugar mi, Hani. Juan Miller, maawat nak ti anak mo. Kas may kadwa nga inan. Nasingpot ti anak ko.
Mawat anak day jay. Naimbaglakit din, tagpadadaan na singpot iti anak ko, Miller. Un nga ron, isuan alaing ti Diyos. Ngamin, amo na nga katunusan dagiti anak ta. Isu adata ti pinagtumpong na. Kablawan kayo tinaragsak pa nagkalay sayo, tatang. Nanang. Naragsa ka pa nagkasaryo, nanang, tatang. Ang yaman kami anak ko. Agyaman na Meryl, anak ko. Nathan Barok, man nakaawat kayong anak mi. Saan kayo ang nagbalin alapad iti panaginay at mi iti amayo? Nanang, idi pa ilangan naawat ko ni tatang. Amo yun dayta, saan ka di? Ura siya. Awan problema kanya. Tanuan niya ti pakaragsakan ti amak. Suportado ak. Saan ka di, tatang? Oh, thank you, anak ko. Talaga nakasingsingpet ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Ipatpatag ka mat, tatang. Ikarimi iti inayo. Adin tumapunas ti pamatag mi kada kayong anak mi. Da kayo lata ti kapatgan iti biyag mi. Saan ka di, hani? Wan, pudno timbaga ti amayo. Ay, tatang. Ningarod na nang ti arakop niya. Da kayo ti rumbang nga ginarakop. Wala niya. Umay kan, patpatga nga asawa. At apay nabati nga urnong tahani. Pagrugyan taray jay. At ay bagbagati kabsat ko apakanan ija sentro. Bakante ka no. Kat no kayat mo, datanti mga bang iti dayjay. Kat bayat ano pa kanan? Tamok matasaan la asyak tinalaing agluto. Uray si Camiller. Naimimas pa iti lutok ang si ka. Alawanan. Si Kaman tibidan. Ang apay anabakan tiyan day di apakanan. Amangan mat no awan ti customer amangan ijay. Iso apim manaw ti sigod nga agab-abang ijay. Saan? Ado ka no ti mapanmangan ijay. Iso na lang tanagsakit ti sigod nga agab-abang. Kapampanaw na lang di namin sa nakalman. Ha? Kasta ka di? Ni ka timing nga rod ano kasta? Una, saan ka no pa nangin ti abang? Iso amayat. No maala taday di apakanan. Talaga apara ka data. Kumusta ti panagripasom para iti board exam mo, anak ko? Medyo narigat. Angan patsak akabalak day jay, tatang. Wan, ano sam? Tapno makapasa ka. Kaya't maipakat mo lang ti inadal mo. Ken buyo gamit ti kararag. Tapno niya po Diyos, ti mangtad ken ka iti sirib ken laing. Uwan, tatang. Talaga adyak agliway nga agkararag iti Diyos. Sayang mati inadal ko, no jak maipasa di board exam. Nariknak, no kasano ti rigat yun ang pahadal kanyak, tatang. Di bun panunutan da ita. Tigit di pa nag-examin mo ti panunutam. Pagrebengak ti mang pahadalkan ka. Ta anak kaket nga ron. Nanang, nakastruk ko ni ti trabaho. Ha? Talaga anak ko? Ay na, nagsayaatan. Makatulong akmatan kada kayo, nanang. Tatang, good news! Adan trabaho ka. Ay, wow! Congratulations, anak ko! Agyaman anak, tatang. Maipakat kung tinadal ko. Inakagtrabahon, tatang. Sige, aganat ka, Merel. Sumaruno kami tumat kanina nang mo arumar no madamdam Ang kuyog tan, Merel. Rumarak mo tan. Ay, nasasaya at pay. Ala, itulod mo pa yung umunan ni Merel, Nathan. Sa kan tumapan agtrabaho, wine. Wan, tatang. Talaga ka sa tiraramidek. Ala, intaagura yan iti tricycle a pagluganan ta, Merel. Tatang, inkamin. Mapan kamin, tatang. Sige, agandad kayo. God bless you, nako. Rabin, ngamawan pa ila dagiti anak ta. Itaman la narabyan da. Wan nga rod. Malagip ko gayam. Di mo't agpada ti day of dagiti anak ta. Anyang aldaw ita aya. Sabado.
Huwag nga paiso. Awan matrabaho da ita. Tagpada da iti aldaw aris di. Ay, nalipata ka ti aldawon. Napanan nga hindi kiti anak ta. Apay nga awan da pailahan. Panagkunap. Nasaysaya na ipudnutan ti amin kadananang kantatang. Merel. Anya, nga, sa anak pa nakasagana na itan. Mabuti nga. Awan ti rumbang apagbut ngam. Tanasing pat dagiti dadakkel ta. Nga, ti sa lusod. Paburda nga ta iti ipudnuta kadakwada. Awan amok nga mali. Wanulapad iti relasyon ta. Ta saan tamot nga kabagyan. Iso apat check apaborda na nang mukang tatang ko. Ket sigurado ang maragsakan da no ipudnutan ti amin. Anya di kunayo nga ipudnoyo, Merel. Nathan? Tatang. Adan nagkinaawatan mi ka ni Merel. Anya? Anya, Agin inayat kami kaninita nanang. Tatang. Kat, adan na pasama kiti nagpautan mi. Tatang. Di ka pampanunot. Kasla kay agkabsat. Kastakit din tinararamid yo. Tatang. Dakas ka din no nagkinaawatan kami ka ni Merel. Dakas para ka na kami iti inayo. Uy, di kay ka di marugit. Agasawa kami ni iti ina Merel. Sa ita, agasawa kayo mo't iti anak ko. jak kayat ter aramiden nyo. Di kay laagbain iti kastang aramidyo. Agsina kayo. Nanang, kasano Basta agsina kayo. Pumanutan dito'y nuday tate kasapulan. Tapno mayadayo kalaang kininitan. Di kay pumanaw, Janet. Kasano akmutan ngay no pumanaw kan. Sige, tatang. Nanang. Siyak lang ang ti pumanaw. Nathan, panawan na ka din. Sorry, ha. Ngamjak mat nga mininamnama ay maiparit gayam ti relasyon ta. Iso nga umadayo ak. Tapno awanan ti riribok. Ang sapulak iti trabaho, iti adayo a lugar. Nathan, kasano ako no panawan nakmatan. Kaya't ko ti makalipat. Isa mapanak iti sa bali a lugar. Tayo ti pagtrabaho ak nanang. Tatang. Saanan ang masapul nga umadayo ka. At ang trabahom dito yan ako. Unmat nga min, Merel. Pimanawan ni Nathan. Sa ita, pumanaw ka mga Aging ka nga daak iti dayto abalay. Sana ka makalipat. Gapo iti sa mamarikrik-nak. Iso kayat ko ti umadayo. Tasapulak tigasat ko iti sa bali a lugar. Kumusta nga tandag iti anak ta, lakay? Manipod pimanaw da. Saan dan anagaw-awid apulos? Wala nga ron. Kailiw kunti anak ko. Kailiw kumatan jay anak ko. Sigun ka ni Nathan, makumihom ka no iti trabaho na iti lugar anapanan na. Agpada da iti anak ko. Kastamat latimbaga na kanya, kidi mawag. Busy ka no iti trabaho na. Naibaglakit din ta nakailiw-liwag matlag na iti anak ta. Wan nga rod, kat sapay kumata maawatan data dagiti anak ta. Saan ko mga agsaksakit tinakam da kadata, lakay. Hello, anak ko. Hello, nanang. Agawid na kinton mo may alawas. Ay kat nasaya at launay, anak ko. Sige, urayin mi ti panagawid mo, anak. Sige nga ron, nanang. Tada para midak. Bye. Bye, anak ko. Anya, masikog ka ko na, Meryl. Uwan, nanang. Pakawanan dak ko, ma. Nailaw anak iti lugar ang nagkapwak. Asino ti ama ti sikog mo?
ko. Intarayan na kun. Pimanaw apaman an amwan na masikukak. Anya, unay kamatan anak ko. Nagtalakakan ka. Ti amok, nanakam kan nalaing ka. Ngam apaya kasta tinapasamakan ka. Apaya nagpaloko ka. Pakawanindak ko ma. Ikarik, bumawi akto apaman na makapagpasngayak. Ala, husto day ta na panagsang-sangit mo. Aklo na mong tiga sa tiyanak mo. At data mo tamang tulong kan ko na. Uray awan amate sikug na. At data amang ipatag iti apo ko ta. Madilang amin tinakam ko. Nalaing ti anak ko. Nanakam abalasang. Ngam no apay ang nagpaloko. Apay asaan ang nagpampanunod. At dapay gundaway na amang ilintag iti nagbidutan na. Ubing pay ni Mirel. Iso di ta mo ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Bakit? Wan matkit di. Ngam sayang. Tadi daman lamay kasar ti anak ko. Agpas ngay abalasang ni Meryl. Ay, nagtaeran to'y apo ko ta, Janet. Wan nga ron. Maladaga pa'y lang. Ngamadlawan anataer. Nathan, ti impanagan ko iti anak ko, nanang. Tatang, Nathan? Nagaduanagan. Apay a Nathan pa'y lang. Uwan mat nga men, Merel. Ang mga no'y baga dagiti tao apo tot ni Nathan ti anak mo. Takas lain junior mon. basta kasta ti kayat ko. Naipanagan kong dayta iti anak ko. Hello, Tatang. Agawid ako ni Mabiit. Anya, ay nasaya at no kasta. Agbakasyon ka? Nagikata ko niti trabaho ko dito eh. Isungag subliak iti sigod at trabaho ko dito lugar tayo, Tatang. Anya, ala, adakan ka na ita. Aywan, adamat ni Merel ditoy, naganakan. Intarayan ka no, tinakasikog kan kwa na. Ha? Kasta ka di? Sige nga ro, Tatang. Agimpaki akpay. Agsarita tayo to dita balay. Apaman ang makaawid ha. Sige nga rod, anak. Bye! Ay na, nagtaeran tayo apo ko yo, Tatang. Wan, anak ko. Iso na laeng ta, pinanawan mo ti ama na. Pinagtalikodan na mo't ida iti inana. Ha? Ang amsa na bale. Ato tayo mo't amang ipatag iti anak ni Merel. Saan ka di, Nathan? Uwan, Tatang. Tulungan tayo ni Merel, takaasimat. Nakasingsing pa ti anak mo, Miller. Manipot si Mangpat. Ison ti kanayon amang ub-ub pa. Kan mangpatpaturog iti anak ni Meryl. Siyempre kasla kabsat nan ni Merel. Iso napatagmatan ti ubing kan ko ana. Masyan ngamin ni Nathan iti anak ni Merel. Tana istorya kan ko na pinagtalikudan ti amana ti ubing. Ay, naimbaglakit din tada kayo kininatan akadwak. Amang ipatag iti apo ko, Miller. Doa sino dagiti napatag kada kayo ka ni Merel. Napatagmatan kada kami iti anak ko, hani. Gapo tayo ayatan ka. Ay, ayatan ka mo't, Miller. Mala, intang ro dagdigusan. Tama nga numala daw tayo ti papananta. Tatang, jak sumrang iti trabaho kita, tao awerak ni baby. Sigurado ka? Uwan, Tatang. Nagpakada ako ni ti boss may. Nathan, ibagaman ti agpaiso. Kasta unay ngamin ti panang tulong mo ka ni Merel. Abay, ada ka di marin nagkinaawatan nyo adwa. Ha? Ne, awan mo, Tatang. Nabayagan na nagsina kami. Ken linipat minday di arik namin iti tunggal maysa. Nasayat no kasta.
Naalas kami nakitaan, anak ko. Uray saan kayo nga kabagyan ka ni Mirel. Naalas akitaan no ginayat kayo. Tagasawa kami nga rod iti inanan. Uwen tatang, amok akontra kayo iti dayta. Iso ang nabayagan alinipat mi dayta kani Merel. Agyaman nga rod, anak ko. Rumor kami bit kani baby, nanang. Anya, papanan nyo. Adalamapan ko gatangan ng J Plaza. Ikuyo ko ni baby. Tapno makarelax mat ni Merel. Ay nasaanan, di mon ikuyog ni Balong. Mabiit kami lang, nanang. Agsubli kami adagos. Mangarkilaak iti tricycle apagluganan mi. Saanan ko nakmat. Ala, yagmon ni baby. Di mo na ipartakan ti agpataray manong. Sa anak mo't ngagdardaras. Ah! Di ka ko butik! At na masama talugan! Ah! Apay aklat, panang-panang mo kada kami, anak ko. Apay. Mil, di ka unay at latingit. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo. Nasakit ti papa na unti anak ko, Janet. Jay anak ko, kasta unay ti panagsangit na ijay silat na. Ala, ingka kitaan ni Mirel. Kasano kami ni ti anak ko? Tawan mo to ni Nathan, nanang. Nasapa na ulila ti anak ko. Anyat kayat mo asawan, Meryl. Uwan, nanang. Tatang. Aklo na kung ti kinapudno. Ni Nathan ti ama ti anak ko. Anya, Inlimad mi ti amin kada kayo. Tamo mi akontra kayo iti relasyon mi. Idi pimanaw kami. May sa lugar tinapanan mi. Kat intuloy mi ti relasyon mi aging ka nakabukal kami iti anak. Kat iso ni baby. Ipudno mi kumanti amin kada kayo ngabkas jay matan tinapasamak kan kuana. anya. Ti apo ko kaya. Umay ka mga po. Pakawanan na kami. No linapdan may ti relasyon nyo. Iti na iti anak ko. Merel. Maawatan da kayo, tatang. Iso adi kay madanagan. Saan kami ang nagimulay ti sakit tinakam kada kayo? Agyaman ha. Tada to apo ko. Kapangalaglag ipak. Iti na iti anak ko. Agyaman ha. Lolo, kuna ni Mamik, karup-rupak ka nun ni Daddy. Una, naitan na po. Karup-rupam launay. Iso asik ha ti little Nathan ita. Ay, gwapo ka di Daddy? Una, guwapo akasken ka apo. Agkakaingas kay nga rod. Di agpada kayo agwapo. Ay, nakpay gaya magdigos, Lolo. Masigi apo. Ay, Diyos ko. Agyaman naktaim paay mo kada kami ti apo ko. Apakalaglagi pa iti di anak ko. Ket di mo ko mabaybayan. Tarabayam iti sa dino man apapanan na, apo. Nasakit ti mapukawan iti patpatag iti biyag. Ngam na ayat una iti Diyos tadalat na napinta sa plano na iti tunggal pasamak. Kat tila dingit anapasaram sukatan na iti ragsak. Alaga kayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagina kada kayo. Amin. Biyag
Ti tao. Rita, huyuga ka nun ni Sir Mauro amang itulod kin ni Ma'am Ije Airport inton bigat. Di ka sumurot? Ay, saanan? Aglabaak pa'y ami. Naurnong manandag iti labada ta diti balay ti amo ta. Sige nga Rod, tano siya, kayat ko ti makapasyar. Iso asumurot akin ni Sir amang itulod kin ni Ma'am. Kaano ka di manin nga agawid ni Ma'am Feli dito'y Pilipinas, Sir? Kalpasan man ang timakatawan, Ami. Mabayag man nga Roden, santo agawid, Sir. Wan, mabisin ako na. Tinasayat, manganta pa Ami. Dumagasta iti may sa restaurant. Ato iti kutsara kan tinidor mo, Ami. Di imak, Sir. Apay pinatpatan niyo. Nagpintas ka, Ami. Kasta unay apa ng putput na ginakulap ko. Sanak parparangan. I love you, Ami. Nukayatin na agbyag ka na namay. Itid ko Ami nakasapulam. Sir, Saan lasi ka titulungak. Agraman pamilyam. Maayat naklakit di. I love you. Sir. Amok anak lahat ka. Iso sige. Ikan ka iti gundaway mo hagpanunod. No ti asawak ti pampanunutem, awan ti pagdanagam, taday jabrod. Baruak manan, no awan ti asawak iti denam. Ulitek, ayayaten ka Ami. No aklunak ni Sir Mauro, adun ti kwartak. Magatang kunto amin na kayat ko. Ninginaan akawas, gadgets, kan maikaktupay ni tatang iti kwarta na iti binulan. Ami, papayaban na ka ni sir. Apay ka no? Diyak ka mo. Mapan ka iti silid na. Adan sa napatag nga ibaganakan ka. O sige, agyaman na Rita. Nagdurugam idi rabii. Di ka matan nagsubli dito silid ta. Ay, kuha, ijay salas. Diyan kun simrek dito silenta, taamangan numalukag ka. Anya? O sige, tagrubata. Ni, papanam. Agawid ak ijay lugar mi, Rita. Nagswildo ka na yan, nakaw. Uwan tatang. Apay, di makalaya ti swildaw. 5,000 pesos mo ti awa mau. Kuha, bimali ak ngamin tatang. Ay, awan to maswildo maun. Kabinalim mo gaya main. Ayos laang tatang. Gumatang kayon iti masapsapol yun dito'y balay. Tainton agawid ak iti sumaruno. Ikang kayto iti paggatang yu iti yero. Tasukatan yu ti abot-abot ay yero to'y balay tayo, tatang. Kaya't mo ti madam iti balay dito'y syudad kunam, honey. Uwan ko mahani. At damat dagiti nalaka a house and lot dito'y. Uray basit. Basta adda pagyanak. O sige, mangkita to itinalaka a house inlet. Tayo so ti regalo kan ka, honey. Agpaiso, hani. Basta para kan ka, honey. Basta pakaragsakam, ipay ko. Agyaman na kani. Nakasingsingpot ka talaga. I love you. I love you too, honey ko. Di ka natagari. Ti asawak ti umawawag. Song batak biit. Amom friend. Siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam. Jak to payagdanag. Si kanto lakit yin. Kasanungay no maamon ni Madam Dar aramidan niyo. Di nan tumaamuan. Malaksid ano ibagam Rita. Ay, manjak mo't Jak kaya ti may ramraman dita. Matlagayam. Di ka kadi agdanag. Amok tar aramida. Atay ta. Pinatgal kong tigita mo. Magustuhan ka di lang, honey. Wow! Nagpintas abalay. Sana dakkel. Ngam nag-cute abalay. Oh, thank you, honey.
Ronnie. Oh, iyo, you're welcome. Gayam ko tiyakin pala ito ito. Iso, nagtawarag. Agyaman na kani. Promise, di kanto isukat iti sa bali. Si kalaang ti ayat na, aging gatong palbiag ko. Si kalaang tinangibagaak iti dayto rita, taamok adinak to ipasubo. Nakabutbuta nga talaga tararamidam. Putdam ko man ti relasyon nyo kan ni sir. Among nga da asawa na. Diyay kumabaro at ipagrelasyonan. Rita, practical ti biag itan. An-anuam ti baro no awan mat kwartana. Kas makita mat friend, adan balay ko. Ay na, sumapol kakit di matan itikas kin ni Mauro. Tay maitid na amin akid dawam. Manjak, mabutangak. Pagbutngam ko ma. Basta saan kayo ama booking, awan problema. Kasapulak ti kadwa dito'y balay ko, hani. Mabutangak ngagmay-may sa dito'y, no kas ting awan ka. Tabisi ka mat itinegosyo mo ko, ha. Ay, sige, tagsa pula kita agbalin na kadikadwam dito eh. Kaya nagbalin mo tayo nakatulong mo. Diyak kaya ti babae, hani. Lalaki, tapno at the bodyguard ko. Amumat nga adon ti managdakdakis ita. Wala niya. Sige, tagsa pula. Kung diyak kaya ti saan ko nga am-am mo. Diyay am-amok ti tangdanam amang kadwa kanyak dito, hani. Sino nga ron? Mga nod na may rekomendam, honey. Ni Rolly, jay driver mo iji balay mo. Anya? Di mat dua dagiti driver mo. Sige, tapaunag nga ron ni Rolly dito eh. Basta ilimod talang ti amin ka data. Tapno saan ta madaksan, honey. Rolly, agsagad na ka tamayakar ka iti pagtrabahoan. Ha? Pangyakaran nyo kanyak, sir? Iti may sa balay ko. Driver bodyguard mo lang ti trabaho mi jay. Ni, asino ti maniwak, sir? Ha? Ami, apay nga da ka dito eh. Kuha. Awan, padituya kung nagtrabaho, Rolly. No kasta, duwa tang agtrabaho dito eh. Ora siyak. Dito yun ti pagpayak kas driver ko na ni sir. Di nasaya at nukas na. Nakita mo tagbalin nga amon ta dito eh, Ami? Saan pa eh? Tawan da dito eh. Adda amin ijay abroad dagiti anak ni sir. Anya? Kat asino nga rito eh, maniwak nga eh. Katsyak numapanak makitsenda, Rolly. Dua talaang nga da dito eh. Ngam no da duma, umay dito ni Sir Mauro. Anya? Hani, agawid ako may ijay lugar mi. Inaksarungkaran ni tatang ko. Kasanungatan. Sa pwede seminar ko italawas. Saan ka makuyog? Okay lang, hani. Adamot ni Rolly ang driver ko. Sa bagay mo't gindi Kin may sa, liklikan tati kanayon nga agkuyo, gani. Taamangan numakadlaw na. Kit ipulong dakin ni Madam ijay abroad. Gusto ka, honey. Sa nabali, takanayo nakmad nga umay dito'y balay mo. Han, awan balon ko nga agawid. Awan kwarta ko. Sige, sige. Ikang ka, honey. Hotel mo tayo mayan tami. Agpalabas ta pa itirabi dito, Rolly. Ha? Kunak man no, agawid tayo di balayo. Intun bigatem. Kaya't kuntagi na na. Anya? May isa sila ti pagturugan ta dito hotel, Ami? Una, tapno makatipid. Oray ko man, duwa ti kama dito eh. May samit. Dito yak langin datara maturog. Saan? Umay ka dito yung kama, tagabay na. Ha? Rolly, nabayagan na crush ka. Diyak mauray ti panagdaton mo kanya. Iso asya kung ti agaram. I love you. Ami, anya ka din dahil may pagbagam. Agkatrabahuan ta. Apay, dakas ka din no agin nayat ti agkatrabahuan. Ha? Saan mo ta? Balasa nga, baro ka. Agpada ta anawaya. I love you, Rolly. Akin lugan iti inosaryo anak ka.
Lugan ti boss mi, tatang. Impabulod na. Nasingpet ngamin ti boss mi. Anya? Agbakasyon kami pailaang iti makalawas kin ni Rolly ditoy, tatang. Kaya't kano ni Rolly ti agpasyar ditoy. Ay, ibaga man ti agpaiso anak. Nobyom ka di day jay arulay. No ibagak awan, kaya't yu ka di apara kanya. Nasingpoy laki day. Apay kid din na jak kayat. Maipasigurado kada kayo ang nasingpet ni Rolly, tatang. Ngam saan kami pa yung agkasar. Adayo pa'y ama pasamak, dekta. Ayun. Ate, kwartayo, tatang. Nagsweldohan? Wen, ala, idulin yung date na. Tapno adda paggatang yung iti abastoyo. Kanon gayam, iti pa nagsublimi ijay syudad. Sumurot kay to, tapno makita yung ti balay ko. Balay mo? Ada balay mo ijay syudad? Wen, tatang, basit la balay, ngam cute. No kayat yung agnaad kayon ijay. Ado dagiti mula kending weng ko dito. Jak mapanawan. Agore ka. Nangalami ti gatang mo iti balay. Nangabakak iti pusta, tatang. Pusta iti? Basta pusta. Di yun amuan. Tadi yun mo lang maawatan. Online apustaan day jay. Nagsublitan na dyan syudad, Ami. Ang mga nung sapulan na tani, sir. Saan? Tamakalawas ng awan ni Sir Ije Balay. Adda seminar na. Anya? Agpasyar takit di. Adda matlugan ta. Mapanta iti kayat ta ang papanan. Siyak ti makamu iti amin. Rolly, naragsak ka kadimat laan? Kwa? Rolly, adda na pasamak iti nagbaitan ta. Ngam, kasladinak pa'y ay ayatan. Pasensya ka na. Nga maging kita. Kasla makmaklatak pa ilay ti aramidam. Nagadupay ti kwartam. Pangalalami ti kwartam. Kit agpada tamot lay ti sweldo ko ni sir. Ay na, ado ti sideline ko iti online. Iso adikan mas daaw. Mala, agrubat takit din. Tainta agpasyal. Imbaga kon kinitatang ti may papan iti relasyon ta. Ngam di ta pala ibagbagakin ni Sir Mauro ti may papan kadata. Taamangan noong tan na ta. Ha? I love you, Rolly. I love you to, Ami. Kumusta te pa nagbakasyon mo, honey? Maya, nakaragragsaka ka ni. Naginiliw kami iti husto kini tatang ko. Okay nga ron. Ato iti kwartam. Nairuara iti kwarta iti bangko tapno adabus-musam. Oh, thank you, my love. I love you. I love you too. Oh, kwartam, Rolly. Gumatang ka iti kawas kan sapatos mo. Sanin? Jack mo't agdaw-dawat iti kwartakan ka. Basta alaamon, taintan to ag shopping no madamdama. Urayin ta arumar ni Sir Mauro, sa tanto matrumwal. Nangalam ka di manan iti kwartam. Mabalin ka di, Rolly. Di mun amuan no paggapgapon ti kwartak. Awatam kumalatan ti anyaman nga itid ko kan ka. Di kan agdamag-damag, Rolly. At ang napasamak iti nagbaitan ta, Ami. Nagkasarta ko man. Tapno maaramid dati kay kayat ta. Saan pa'y? Diyak pa'y nakasagana, Rolly. Kaya't ko pa'y tagpapas iti kinabalasang. Honey, sa di mo kaya mo? Ha? Ay, mabiit lang nga. Ay, ayabanak ni Sir. Manipod adda kami dito'y kanyami. Kilaat nga imano ti kwartana. Papayakas jay. Tunggal adda ni sir dito'y. Nakakulong dalat ta ni ti silid ka ni sir. Anya nga tati papaaramin ni Sir Mauro kanyami. Rolly, nakita kayo din namin san ka ni Ami EJ Mall. Naka-holding hands kayo, mat. Kwa? Ibaga man tagpaiso kanya. Adda ka di relasyon nyo? Kwa? Jack ilibak kanita. Adda. Agam, saan pa nga amo ni Sir Mauro? Ay, kunak tupay kat. Rolly, jak dadadaulan ni Ami kan ka ngam masapol ang maamuam da ito eh. Tama nga no maipasubo ka no itultuloy mo ti makirelasyon ka ni Ami. Anyat kaya't masawan, Rita. Anya ka din nagita nga ibagbagam, Rolly. Anya a relasyon nga ibagbagam. At asawa ni Sir Mauro.
Apay ko maamakirelasyon na kan kwa na. Ibagam ti agpaiso kunak. Agsinatan no di mo aklunan ti amin. Sana, di na kumamit sinaan, Rolly. Among mat no kasano ti panagayat ko kan ka. Ibagam nga rod ti agpaiso. Tabarang mapakawan ka pa'y. Uwan, ngam sina ako ni Mauro para kan ka. Si Katipilyat. Isumot lagayam nga ado ti kwartam. Ken adda pa'y gaya man balay mo. Balay ta adwa da itoy. Sina ako ni Mauro. Tadwatan nga agnaed ditoy. Anyan da ito'y anaamwak. Ami. Agawid ako ni di lugar mi, sir. Inaktulungan ti amak nga agtalan, takaasimat. Apay, naumakan nga trabaho dito, Rolly. Saan, mat? Agam kahit kula tulungan ti amak, isay, sir. Lakay mo't ngaminan? Sige. Sige ti maka mo, Rolly. Agpasapo lang nga ro, diti kasukat mo. Mauro, aday ba ka? Katsapay lang kumata maawatan na. Anya day tahani. Diyak ngamin kayat ngagbalinak akabit itag na nayon. Kayat ko kumamat tay mabukudak dagbalin nga asawa. Kabukbukutan nak mo. Aday jabro ti asawa. Sagpaminsan lang agawawid dito Pilipinas. Basta, nabanog ako, Mauro. Kayat ko kumamat di maikasarnak ti lalaki. Apay kas ti bagmagam. Apay, ada nang isukatam kanyak. Awan, nga maumuma akong iti kastoy a sitwasyon ta. Ti panangilimlimad ta iti relasyon ta. Anya nga ron ti kayat mo mapasama kita. Agsinat ako man, Mauro. Aniya. Sige. Jack ipilit ti bagikan ka. No naumakan kanyak. Sige. Palubusan ka. Agyaman na. Sige. Pumanaw ka nga rodan. Di mat, balay ko da ito Mauro. Apay apa panawan na. Siyak tinainagan iti da ito balay. Iso nga awan karbengam amang tagi kuwa iti da ito. Ano? Ala, pumanaw kan. Ket awan na pulos ti ala makagawaam dito. Takwarta kamin tinaigatang ka na kita. Ket di ka matanagan. Siyak pabayatan na giti inted kukun ka. Ala, pumanaw kan. Hello, Rolly. Sa dino ti ayan mo. Agkasarta ko man. Tapno agdan natan. Lading itak. Ngem, lipatin na ko. Sorry. Ngem, awanan ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na kumano nagulbudakan ka. Nagsina kamin kin ni Mauro. Pinapanaw na kun iti balay na. Sumapol ka langan iti sa bali nga ayatam. Sige, bye. Hello, Rolly. Oh, anyan. Ala, aganad kay ti panagawin mo, Ami. Agyaman na Krita. Agawid ak nga ima-ima. Tawa na pulos kwarta. Adoy, alam da ito Basit atulong ko kan ka, friend. Agyaman na Krita. Nagsingpad ka kanya. Masyanak namin o talaga kan ka. Kat nasaya at ata nakaamiris kan. Wan Rita, mga baruanan akoon. Jakon ulitan tinaramit ko. Tiyan mo, bumaknang akon babaan kin ni Sir Mauro. Ang nagbituta. Ala, nasaya at kit dita nakapanunod kan. Kat sininaamon ni Sir Mauro. Di mon inure at dakdakas pa iti mapasamak. At dapay gundaway mo ang mga lintag iti nagbitutan, friend. Wan friend, kat agyaman na kadagiti pamagbagam.